Fidou, nous sommes le vendredi 23 juillet, bienvenue dans le journal. Au sommaire de votre journal, aujourd'hui, on revient sur ce qui serait relatively COVID safe. Déclaration de notre Deputy Prime Minister alors que des centaines de nouveaux cas se révèlent chaque jour. Retour sur cette affaire dans le journal. Notre Reporters sans frontières a été enquêter au cœur même de ces fameux dortoirs remplis de Covid malang. Il nous revient avec son reportage. Le bon deal vous sera présenté par Jonadi Gontran, puis nous recevrons une experte en vérité alternée, comment en gros mouler la vérité à votre façon. Il s'agira de Madame Sipavrey qui viendra sur notre plateau. Et c'est une nouvelle séquence qu'on vous réserve aujourd'hui dans le journal. Ça s'appelle le recap politique. On revient sur un événement politique aujourd'hui, enn bate kondire inn deroule dan koulwar parlman. Retour sur cet événement que nous avons reenact dans notre journal. Et enfin, nous terminerons ce journal avec la météo de Lydia Nod. Mais comme d'habitude, qui dit journal dit fausse publicité. Amenn vann la isi, parski biento nou vann pe ranplas bann bis. Bonjour, bienvenue chez Van Plus. Chez Van Plus, nou vann touzour plis. Ou bien kare avek Covid, ou anvi ki dimoun antase dan vann 15 plas lor bann larout ki personn pa kone, aste vann avek nou, parski chez Van Plus, nou vann plis bon. Il y a quelques jours, notre Deputy Prime Minister a annoncé sur la BBC que Mauritius is relatively COVID safe. Mais malheureusement, c'est dans la même soirée ki 360 nouveaux cas inn deklare et pas plus tard qu'hier, eh bien, 111 nouveaux cas inn deklare en l'espace 24 heures. Autrement dit, pas trop relatively COVID safe, comme si dirait que. Alors, qu'est-ce qui fait qu'on appelle ça relatively COVID safe alors qu'il y en a toujours beaucoup bann nouveaux cas ki pe deklare? Nous avons été dans un laboratoire, ce fameux laboratoire qui teste tous les tests PCR. C'est un reportage que nous avons fait nous-mêmes au cœur même du danger Covid. Relatively COVID safe, reportage. Pli vit, dokter, pli vit, pli vit, pli vit, pli for. Andan, andan, ale. Andan. Rese, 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 rese. Mo pe rese, li, me get sa, li tase dan fon tas la, dan tas kafe la, to konpran, dan gout kafe. Fer, non, li pa toultan mo dir li lav li, li pa lav li ditou. Bonjour, dokter. Bonjour. Mersi boukou zot inn aksepte sa interview la. Mersi ou'nn vini, ou'nn Donn nou inpe plis ransegnman lor bann tes, kouma sa pase? La nou pe fer, li bon vini aster la, parski la nou pe fer tou bann tes PCR. Setadir tou tes ki vini depi bann sant de testaz de PCR, dan bann vilaz, dan bann lavil, dan bann zone rouz, tousala. La nou pou teste tou bann tes la. La kouma pou trouve, get sa, enn tes ki fek rantre, fek rantre sa. Fek rantre, fre, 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 mo ankor, li ankor mouy mouye tou, fek sorti depi nene. Ok, la, aster la nou fer tes PCR, nou fer nou sekansaz, nou ena nou masinn sekansaz, la nou pou fer tes la, nou met li ladan pou nou kote si pa li pozitif, negatif, negatif. Li pran inpe letan de... Eh, res trankil, madam, taler ou fol. Sorry. La, kouma ou finn trouve masinn inn fini fer titit, savedir la korek, si li negatif, pena okenn tata nene, pena okenn lerim lor la, nek li pa ver, nek li pa gri, nek li pa nanye, savedir sa nou kapav, li safe, nou kapav, sa begne, begne, li pena okenn, li negatif, met li negatif, sa misie la. Aster la, get sa, ena enn lot la isi, sannla la, nou pou trouve ena enn ti bout tata nene, avek enn tipe lerim lor la. Sa, forseman, li sirman inpe pozitif, nou gete touzour. Touzour bizin silans. Eh, res trankil, ki ou pa pe konpran kom. Eh, sa ou trouve, sa li pozitif, ena Covid, nou kapav trouv so kaka nene tou lor la, hein? Pou sa, dokter. Pou mwa sa? Wi. Savedir la nou fer enn lot tes, savedir, eh, get sa tes. Masinn la, madam. Sal, sal. Bizin, bizin. Ankor dan fon, dan fon. Wi. Aster la, nou kapav kontign bann tes la. Enn ti kestion. Wi. A ki pwin, zisteman, li fiab, sa bann tes la? Me sa, li accurate sa, madam, ki ou pe vinn fer souzantannman isi la? Ou pe vinn fer bann akizasion isi la, koumkwa nou masinn li pa sofistike, nanye. Get sa masinn la, sa masinn la, li vo plis ki sipa konbien milion, hein? Fek pran, fek pran, fek pran net sa depi lafarmasi. La, get sa, nou fer ankor enn tes la. Ah, sa la, la, ena enn tigit lerim, enn tigit tatanene, donk nou kapav dir li relativman negatif, kapav dir. Ah, dikou, donk, zot dakor avek lefe ki nou pe dir ki Moris, li relativman COVID safe? Me get sa mamzel, li pa konpran. Get sa mamzel, li bien sinp sa, nou gagn enn tes negatif. Enn lot tes ki ti parsielman negatif, kapav dir negatif mem. Me nou kapav dir ki ofisielman, nou relatively COVID safe. Eh, wi. Relativman, nou COVID safe. Hein? Ou trouve? Bien, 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 bien fasil, non? Hein? Be, mersi boukou pou sa bann eklersisman la. Plezir ou mem. Nou ranpli kota la. Eh, ki ou koz kota isi, ou pa trouve televizion pe filme? Bonzour, ma. Pena kota la, tou negatif la. Eh, ena tes pou al fer parlman la. Parlman? Parlman? Wi, mo fini prepar bann batone pou met dan parlman. Ale, ale, ale. Et comme chaque semaine, notre Reporters sans frontières a été au cœur même du danger pour vous ramener, eh bien, les infos croustillantes. Alison Moutien a été justement dans ces fameux laboratoires, lui aussi, les vrais laboratoires, pour nous amener les informations sur ces fameux tests PCR. Alison Moutien, bonsoir. Bonsoir, Vincent. Alor, Alison, ou finn al dan sa bann laboratwar la, ki ou finn trouve exakteman? Vincent, mo ena dir ou enn sel zafer. Taler la, PM ti vinn la. Li gagn nouvo masinn, Vincent. Non, Alison, nou pa anvi kone nouvo loto PM, tou sa. Se so problem, nou pa rant ladan. Non, le tes PCR, PCR. Ale, atann mo explik ou loto la. Loto la ti vini, li nwar. Pa kouma masinn li ti ena avan la, sa Alman la, la. Pa, li fini, li met li de kote, li pran enn Zapone, ha. Laklas, Vincent, laklas. Non, non, Alison, ou pa pe konpran mwa. Alison, mo pa anvi kone si pa le specs de la voiture, ok? Nou pa pe koz lor loto PM, sa se enn lot zafer. Le tes PCR la, ki ou'nn trouve? Ah, ou pe anvi konn specs, we, alor. Loto la ena bann zant 22 pous. Gran zafer, ek lor la, ou kone, boukou seval dan loto la, mari boukou seval, mo krwar la, 300 par la. Alison, Alison, ou pa pe konpran mwa. Bann specs loto la, mo bien kare mwa, ou konpran? Wi, crash test, tousala, tou inn bien fer, zafer la inn gagn 5 lor 5. Dir ou enn bebet sa, Vincent, fouf. Nek koz nou le tes PCR ki ou finn al fer lanket lor la, Alison. Vincent! Wi, Alison? À vous les studios! Ou pa interese ou? Merci Alison Moutien, qu'on retrouve chaque semaine pour son reportage. Tout de suite, le bon deal de John Adi Gontran. Lezami, nou pa pou gagn reportaz. Le bon deal de la semaine vous est présenté par Simfinance. Bon, mo krwar kot inn arive la, la, inn ariv ler pou poz sa gato sokola la e koumans fwet disan inpe. Sa koumans par to mem, ta pe donn konsey dimoun. C'est vrai. Mais pas grave, le bon deal d'aujourd'hui va vous aider à sculpter votre summer body, car aujourd'hui, nous allons parler du JDM Sport ES 9620 Cross Trainer. Cet appareil est ce qu'on peut qualifier de elliptical trainer, c'est-à-dire il y a une espèce hybride entre un treadmill et une bicyclette statique. Ce form factor beaucoup plus tipti qu'un treadmill, donc li pa pou pran boukou plas kot zot, mais li tout aussi efficace, voire même plus. De plus, le JDM Sport ES 9620 Cross Trainer a huit niveaux de résistance pour un workout dynamique. Son écran affiche votre rythme cardiaque, la distance, la vitesse et le nombre de calories ki zot pe brile. E si zot kouma Cheryl ek zot sanz dekorasion zot lakaz 10 000 fwa, les front transport wheels facilitent le transport de l'appareil d'une pièce à une autre. En plus de sa, ar sa laparey la, pena pou tir kanet dan zwe, car il peut supporter jusqu'à 200 kilos et son footrest est large et sécurisé, s'il vous plaît. Le JDM Sport ES 9620 Cross Trainer ne coûte que 19 999 roupies. Il est disponible dans les showrooms de Courts Mammouth e si zot anvi check li online, nek tap sa reference code la dan le search bar de courtsmammouth.mu. Sim Finance est là pour vous aider à financer cet achat. Dans ce cas-là, cela ne vous coûtera que 1777 roupies par mois pendant 12 mois sans le Credit Protection Plan et 1837 roupies par mois pendant 12 mois avec le Credit Protection Plan. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre bon deal avec Sim Finance. Peace. Financez votre achat avec Sim Finance et bénéficiez de nos facilités de crédit allant jusqu'à 48 mois. La vie avance avec Sim Finance. Recevons à présent notre experte du jour. Aujourd'hui, il s'agit d'une experte en vérité alternée. Il s'agit de Madame Sipavre. Sipa Vray. Sipavray, pardon. Madame Sipavray, bonsoir. Buenas noches. Vous êtes experte en vérité alternée. Ah, si, si. Yem mucho cliente dan le Moris Vincenzo, beaucoup, beaucoup. Ah, ouais, j'imagine. Et donc, du coup, vous arrivez à camoufler la vérité ou à détecter les mensonges, c'est ça ? Question imbécile. Je suis ce que les Américains appellent un poker-face. Ou, comme dans le français, pouki, pouki, ferme la porte à la pouki d'en face. D'accord, oui, ok. Et du coup, vous avez des conseils pour comment garder son sang-froid quand on raconte un mensonge, quand par exemple on dit qu'on est covid safe ? Vincenzo, un magicien ne dévoile jamais son secret. Oh là là, wow, impressionnant. Et si, allez, je vous dis un mensonge et une vérité, vous devez savoir lequel qui est lequel. On peut faire ça ? Il ne fonctionne pas comme ça. Ah, d'accord. Il faut toujours dire la verdad, la vérité. La vérité, il faut dire la vérité. La vérité alternée. Ah, dans ta façon, comme si dirait, quoi. Et donc, du coup, si, par exemple, on a un dîner de famille, un dîner de famille tanto, mo pa anvi ale. Ki teknik mo kapav servi pou pa ale e pou, koumadir, mo fianse pa boud mwa, kwa. Bueno, bueno. Vincenzo, fais comme si je suis ton fiancé. Ok. Demande-moi de venir chez ta famille. Ah, viens voir ma famille, il y a un dîner de famille chez mon tonton et ma tante, et j'aimerais bien que tu les rencontres, ça me ferait bien plaisir de présenter ma fiancée à ma famille, s'il te plaît. Ah, Vincenzo, ton fiancé est rusé, rusé, smart. Ah, oui. Dans ce cas, tu es laqué, mon ami, comme on dit en mauricien. Mais fais comme ceci. Mi amor, te amo plis ke tout. Mais j'ai une diarrhée. Je ne veux pas te faire honte devant ta familia. Je ne veux pas boucher les bagnos, les toilettes. Je ne veux pas te décevoir. Je suis désolée. Je comprends que tu ne veux plus me parler. Waouh ! Ça veut dire on joue avec les sentiments, comme si, hein ? Waouh ! On peut passer tous les messages, mais avec les sentiments, quoi. Ah, bravo, bravo. Mais du coup, merci beaucoup, madame Sipavre. J'espère que vous avez pas causé trop menti, là. Tu ne le sauras jamais. Ha ! Elle est forte. Elle est forte. Tout de suite, ah non, c'est pas la météo qui vient tout de suite. Le recap politique de cette semaine. Aujourd'hui, dans notre recap politique, John joue Arvin Boolell et Vincent interprète le speaker de l'Assemblée. Attention, action. Ta move bachara. Repeat it. Move bachara. Eh, ki pe arive la? Lager, lager. Non, me ekrir lor miray, no fighting in the corridors. Abe, dan se ka la, mo sispann li. To pa gagn drwa. To pa gagn drwa. Nou pa dan lemisik, madam, nou pa dan lemisik. Eh, no running in the corridors. À présent, la météo de Lydia Nod. Ena mi kouma? Pa pe gagn, pran sa antisiklonn ki ena lor Moris la, ta mari fre ata. E se mo pe dir, parski antisiklonn normalman Pa vini dan freser dan liver, aha. Pa abitie gagn gro lapli. Mo pa'nn konpran kouma pe gagn gro lapli, enn sel kou pe fer fre koumsa mwa. Mo dir ale, mwa to kone ki'nn arive, antisiklonn la, li'nn tande ena frontier inn ouver dan Moris. Ala li pe vinn per vakans isi, pena lot swa, pena lot swa, antisiklonn pa vini dan liver, aha. Bonsoir et bienvenue pour la météo, prévision pour les prochaines 24 heures. Alors, comme vous le voyez sur la carte, il y a de grosses pluies qui s'abattent sur notre île. Vous savez pourquoi ? À cause de cet anticyclone, les amis, les anticyclones. Faites attention, portez des choses comme si des parapluies, tout ça, pour vous couvrir de ces grosses pluies en hiver. Côté température, maintenant, il fera la fringale, la glagla, en fait, tout ce qui est froid. Donc, je vous conseille de boire un bon petit bouillon boulette pour arranger la bouche. Voilà, c'était tout pour aujourd'hui. Je vous souhaite de passer une bonne soirée avec Pop TV et surtout bon courage pour ce froid. Bye, gros bisous, mes paltos. Et enfin, pour terminer notre journal, il me reste à vous donner, eh bien, votre info inutile, votre citation de ce week-end. Et aujourd'hui, j'ai décidé de devenir canadien. La seule chose qu'on ne peut embellir sans qu'elle en périsse, c'est la vérité. Et voilà, c'est sur cette belle note que nous nous quittons. Merci de nous avoir suivis. On se retrouve vendredi prochain pour une nouvelle édition. D'ici là, restez fous. C'est comme ça qu'on vous aime. Ciao, bye bye.